gabe di suatu debatama holong na setia diganu prohat tabi ang giat marhiteo na kaulau na tapatupa gabe terpasu-pasu mahida saluhukna ope pinasak matudamang homa manjalo godang di kasubtotta. Mau lihat mah di partikian di pernakok nih matanya Arion. Oma ada pemamuhai di hita. Di ulota ulaun sormatua di pumaris di bagasan sadarion. Alayat dorang sota jauh akan nahobar. Tu tertib wacara perjolo hita akan angkasian kaburu nami panyaran sarutna membuat tuani godang asa tarida saluhutna mulani akka paradaton naung adong di topal kopungta jalan tapi hutiut yang kapuparan nana perpudi amang nama lo nami di partikianon naing membuat tuani godang asuhutom mahami adong do hatani nama tua madokon siajur mula-mula, siajur mula topa. Baik damang madihami di partikianon godang mula-mula laos padomu mah tu godang somba. Godang sobay saunaripe naing mangaliat mahami bona sutot bulun alayat dorang sumangaliat kami mangido mangilik kami tuhamu boru nami anon akarajani boru pertikiani tongdo pasaton nami tuhamu asal lihat panggabian lihat pahorasan pasu-pasu ni Jehovah di hami bona sutot saunaripe amang pabor hatami lau mangaliati bakkeni natuto namion bahin na hobar Joloma anak
saat tami ma tuhamu boru nami. Atik tungadong sidok konam muna uhum diaka namar hula-hulai di somma paturo kamu akarajani boru. Ima di namang ulaun ada ni amang nang usaur matuk kita apa di bagas setikgo di pernakuk ni matanya rio. Raja nami akai nang bau. Sok kami noai jakka boru. Moro be hami duang kisot. Dang kisot salhukna kapinok parang putta. Boy nakaboru berem. Naksiko ahami di sodaman. Jadi raja nami ala saya tuan yo kang dohita. Tang pola namar mula manang udah digodang tiang ko hari yang kemu saya nama hang. Jadi hobar tu mama ketik kita ka ama. Rodo kami masoba tuhamuna akar janami. Gabi abang boru gabi. Songon las nama ngaliati dan mangon. Alayadong do hatarina tua-tua nama do. Dak sudah pulung along jadi sakupadiah. Dak sudah raja nami ada do umum baru nami. Molo pe si patu paun nasu sadia. Ale malu tu songo dia pe raja nami patu pahami maru kamu mertangi yang bahamu tu debata. Anggiat tu hari akar mangiu. Boy patu pahami. Belga ka syir syakalas roha di takari marsubun. Songo ni majo suara syak kami yakayang komuna. Mau lihat abang boru. Para musik kami. Aneng Roma hanya dapat tong hula-hula nami. Sadhuna. Baik dabang ma musik nah bartu.
dulu donar rubian horas mahamuna saduna akka hudula nami nama jalo suak songoni mahami anak kumpuna na bangalia songoni na suara siak kami hami anak kumna mau lihat ya Asaro hami lau manabi-nabi hamu. Mangaradi hamu amang buru. mau lihat ya mah di hamuna raja ni hula-hula ditasingo idak kesabi-sabi na pinanaik pasato muna tu hami anak kumuna mama kitik kimahita tutang yang munay madong ni hami tung dijabi tang yang kamu na usaha ito kapitadyon nami sinubuti mahami anak kumuna tu hamuna hula-hula nami mau lihat ya Gabi marhitidos nirhatta do salut na nataulahonon. Saunari pe tong do madok muliate gurak kami tu hamu raja ni mang buru nami. Buru nami bere nami ibe bere nami nang takas sa munakin ro mano bahami hula-hula nami hula-hula muna. Dakko dan soban ni pamatang muna di baik kamu laos mangihut do di baik kamu las roani hula-hula muna marhite di namar marbunga-bunga anak kitangan nami di baik kamu akka raja ni amang boru raja ni boru dang tarbalos nami salut na marhite papayan nami alay makirim mahita di pasu-pasu naros ya Jehovah marlipak gadama dihamu akka sikat ni naringgan sikat ni nauli naong pinatupa muna tuhami uhum di namar hula-hulay asope songon hata ni nama tua sidok konon nami asa si titik sopa hodong ulis nuruma di harora muna namar sobbay nakin raja ni amang boru tung debatama na pasingkopon pasu-pasuna nunga behu jalo hami denggan saudari pe partikyanon dos rohatta isi Muhammad jalo siti tuana amang boru mau lihat emah nama lo nami Petejo adorong somar sidio tio lumobi tu hamu pada juhuk nami buat kamu upe suhut si pitudai tanggalar rukung Artuba perama tuhasatan nada bah jadi unang arong makapan hari tau alangga huhuk kami setai biya pada asa dibiat tol liak gabe liak horas peda mang jogon tangna baru las huo pokam menut tutungan ibagas panortoran dihami jalanung saat akajabar na hobar kuasatan na baik damang mati nahum waltio binaitu panuhatan baik damang sitio tio na pasada tu hasahatan pangalapa panasap amasuki la ihukma togaraja sinabela sude bahkan boloboi si raja oloan ale bolo tung perpudi pekang giduli roh hahaduli mau liate natajom nari minta hidup kuwere kami sadado dus nirhamuna sadatahimuna disok kami asa masih renggetan johami dihami akan amarhahanggi hahadulim doho dongat tubuh doho dongat sabadat las mangihuk ma doho borta dihita namar dongat tubuh dos rohatta ise mahita badamang jo hatai songonima boleh hita saya ada hita Tuhan kita matalian saya ada hita saya dapat doa boleh hita udah doa kainong udah nami boto nami na dohami naturut berduka cita apalagi di Bagasan Tikyon di parmoding ni Bapak Udaun
Dohonon nami do, dada holak kamu. Nahuranga do nang toga sinabela pe. Alani si sadalungun do hita disi. Alani ma tuhamu si dohonon nami. On nakaning ngamaru 80 tahun. Marlas ni roh na mahita disot. Nga dilihat tuhat ta bonus. Di ruwa hidup manakaning tuhat ta mana mamasu-masui sa luhu na. Pasikoponi manabaya kapasu-pasu na di kamu. Akatur pinopar tujuluan na riyon. Napaduahon. Aharo nagsiberengot ta tuhamu na si dohonon nami. Ditiking ulo ni Bapak Udaon. Ihutok kamu mabugas ni Pak nak kanauli nong nilian na ito ham. Ay sila po do Bapak Udaon. Diyak ka na humurang. Salpo kamu may kasewa kasrohamu na. Sa totong tarzalo kamu pasu-pasu yan noon. Marhiti-hiti ang karong at tubo. So kani man noon nakahula-hula. Gabi woy mahamatong. Dudulo kamu marsul-sulwari. Tuturuan mahamatong. Dapotan mata ni mual na tiyo. So ni ma ate, dos maruhatta, tuk so ni pe, na buyan noon. So dalan nami mangurupiha mo. Disok kami nuaeng. Do ato muna sinabela. So ni manang no kamarpadata si Padjaitan. Disod do kami reading. So na iro ina dua-dua iro do nami. Dak sudah pudung, nak pesosak upalia. Dak sudah makanamar dong atuwi. Bolo tukpe atong otik. Siyo sa dia na buo patuham. Tudalan na uli maun. Gawi pakeo muna maun atong. Nalaho si pakeo muna non di pertuon ni Bapak Udaon. Atong sokon na dong nadua ma. Asawa kau na marhalto ma. Niagata di robian. Horas mahamu atong ono na majalo. So ni madong atuh muna na mangalian. So ni masidon nami tuhan muna dong atuh nami. Pinasao mo tuhan nami. Bisa luhut na totong do tutuhatay ta mga lualo. Malo binereng mulai siyan nung marujung ngolu na ito-ituan. Tong do tiur-tiur niya. Sayang dia malam tujulan na riyon. Dia muna katulakku. Lam sadaro hamuna ibudian ni opong nang jungolo majuo. Tulang kanabasa. So si patupon namin, so dalan namin mangurupiamu. Otik susadia pian noni. Las marohan ibadamu, las marohan itu dimu. Saluhut nama kami kabarumuna helamu bere ibebere. So ni mahasa na depesya kami pergelingan muna molate. Nung nga masyado baru kami na marhahanggi, doh mangiwag mabaro namin. Ditikyo lau pasahaton. Nauli, tuak kadong at tubo namin. Baik damang jo godang nahu partusi.
Bago do na marhalto. Ada agatan di robe. Tungpe holam madok hata mulyate na butar pasahatan. Siang giyak ma asirohan itu hatta. Ditambah itu hatta ma dihamu sikak ni na mga leyan. Sok-sok ni ma dihabi na madjalo. Tung songonipe na buhay na pasatami dalan nami madok mulyate tu namang dok day na. Tuhan tama napasikop pasu-pasuna. Hopar tu si raja nami. Aladong do. Kupatu pahami songon kalang ni natutun. Pai mahamu ma jabar na hubat tuhamu. Gawi abang. Pasah mak. Perjuluk. Buat kamu panapol. Panapoli. Anggiku perlesiring untuk Jalan. permadamian. Jalu bu. Jalan apa? Dia do panapoli. Olo. Om malapan tupino parjo putta pemerhata. Posrohaku. Dia kada hahangda. Jabarnya kita do peon. Jalo joy puang. Buat kamu soba. Tupino parjo putta tuanda bulas. Soba. Oh. Itor buhat na matong patur dito mo. Unang jolay gora si punggol. Jadi song lima pinasahat mamu sa iya panasap. Ima siap pinoparyo puta. Tunggu perjanji. Dia perjanji. Jalu bu. Ko majalo po ito tong. Olo. Saya ada doha musudi. Sada do. Aleon na may kilo doha muda. Baru soba. Soba. Ba buni-buni ni dah. Dangarong talam. Ay do nga hurok ng keng tuha mo kaboru. Para dihamu talam. Dido akan nama tua asa tinaho ektiyo. Binay tu panuhatan. Lau pangenggian ni boras. Bedamang si tiyo-tiyoy. Padumu tuha sa hatani. Asa hurok kami tuluhan di horas. Dihamuna pinoparni opungi. Opu si Raja Oloan. Mangihukma boru bere. Amang namalo nami. Bedamang panumunumuan nai. songonido ayang ko portibion songon hata ni tuhatta ingana parlabe-labean don alaya dong do di patupa di bata inganan na suci nama ni jolma ido sihiri motta marhite hapor siauta jadi molohami akka dong atu muna di partuaun ni na tuatuaun di naung sorma tuaun ngadi buat kamu takasko boto kami jadi napa sahatun sipanganon na tabu ahado tujuan na asal dia tabu saluhut na yakka peperan na itu sihiri mamu las berlanjut tulau sorma tuaun
Parsuma do tapatuba kasi songonon aku dang narong tairim marhiti hapor siauta. Masa pula luja hita habis akan habis luja pamatang luja perdagingon. Alai kucina sadado sigiri mota ima perbue ni tangiang ni saluhut. Hula-hula donga tubu donga sahuta salutna perbue ni tangiang. Langsung ni ma di partuan ni opo mariso dihamu salutna. Naing gabi merperbue na dinggam ma di kudian na merperbue na tonggi dalam muna pasu-pasu ni debata tuakka tikina mangion. Merhitima songonido bakona akka burutan ku pasatai be partikia madohata tuamu pasahatun akka perbue ni tanganna. Laus songoni ma di bagasan tikio. Molo tu songoni benong nawoi patu pahami perbue ni tangan nami. Molo dia ada pada di dokum mau si bagure ni ada. Si bagure ni yuhu. Meredepun akka donga tubu di bagasan tikion. Tung songo dia pe perbue ni tangan nami. Di lau persaur maduan ni opu marison. Mamita mamaso mata na mertua di bata. Saya manupak diak kanauli ma. Manupak diak kanadingga ma. Nahupatu pahami di bagasan sadarion. Boromu, boro ni si Raja Oloan. Nado dohan berduka cita di pertua ni itu opo maris dulion. Tuk songoni piano ni dia. Na terbaik kami pangurupion nami tuhamu. Baba kira senadeo ma maju senadolo ya kapasarian rotuhamu. Sawan hata ni pasu-pasu marohonokku. Pati bahujur di jolo di tapian. Di pudian ni ibotokon. Di sulepi do parna. Saya itu tong mana potal persaulian. Masutu. Tong mau lihat ma. Orang yang dihamu nama lo nami. Asabi nuat mata no liat. Nain mai di atas ni pinggam pasu. Hami naing manotor mga liat. Donga tubuh ni anggiduli nami di bagas atiko marga sinabela. Laus pasahato perbui ni tangan nami. Laus mga liat o pumaris dolion. Saya di Batama pasahato pasu-pasuna. Baik udang liati.
Alas rohanami masih pasar dame di ulau parsar matuan ni aku marison. Asa binuat mamual tio binai matu panuhatan. Neng manot termahami, baik madihami godang si tio. Alita kas padomu tu hasahatan. Sima tu ni boru. Sima tu ni boru nami. Pinasahat tiki. Rohami. Si batuan ni bolom. Mamereng. Lima. Laini ba nang bulu baru tungo. Do rohani baru panidung baru ngayon. Kung to ami masahin ngayon. Naso tara halak kami. Wala. Sesuai na binoto muna. Terlububi hayat ng bao. Aw, ami. Kurang sehat. Alay po seluruh aku. Naik ko berengok, naik ko. Baru tunggu. Jadi, rodo hami. Ibutom. Ba, sokon dia pe. Upanit ang nami di hamuna. Raya dan hula-hula nami. Tulang. Sudah keluarga bah waktu mah tutong na manggohi akka pasuna Matutu. utima Ola. Jadi hamun permusik nami asai fasahat akamong borwor subot. Lami. Baik damang jo tusi tua ni boru nami. Tanggal rukung. 2. Jadi song ni mamang boru. Molo petung song ni nabuh pasal tami akarajani ulam. Las marohani pada muna. Las marohani to di muna. Kaboru ison. Mano Ihamu boru nami. huda nakarasi. Akabaru nami, manomu hula-hula tulang nakarasi. Hujau hami ma tulang nami merkasi turus. Baik kamu panamulwani permusit nami.
bolutuk songon dia pe na bu terbuan ya kana tulang mon las matong rohani badan suak songoni wana porto demuna asa hatani emena barludu asa barludu badi am forhoratan barludu matong panggabian la songoni mana boras pi sipertodi birma pokki baul ma pasolongan birma tok di muna seluna jala julu mah ya kendalan persahabatan Matututulang. la songoni makanang boru ditabani ya roronami rawon kami mendapat kamu uwa kami dotong song sebalaf soramu ima ulus sakop ulus panggabi tu hamuna salut nak ketodok porni nyon abang guru nami nang jumolo baru jungo ay yang guru bortum songo dia penabu tapasat tami lasmat tongorohan ni beda muna suang songoni mana portodem iya nasahatan ni ulus nang sahatan nami bidu ma amang boru Gabe tulang gabe. yang nau partu sih Sahat doa ka ulos si tanggo bonangi tung tanggo magajang niumur di sudi pinop perni pinubus nito dimon tanggo aka silas ni roha lumubi di pasarian di aka tihuro di pikiran di paso-paso tuhat tama ang giya malam tabana aka hipasok di hamok karajan itulang nami saluhuna alay das dong ni dok karajan nami manang nasungod dia pedalan nami mangido paso-paso siya narupan ni debata marhita katang yang muna borotong sungod dia pekasok bani hum nami dohonon nami do dang namar tu sami dang magkolit dang sudah na pulung nang peso sakop balia dang sudah pasangapon akatulang liba nang pesi petawan ni berenak kada sosadia alani baris mahamok katulang do akan tulang asa rohami marsoba mararupok kamu abang para musik nami sabar jo tulang songon na aha per musik so kita sudah pinau pari bapa na baru ya sudah
pasah tamu majo tulat tebuk. Musik. Asa dilihat kenon, baca mang, termasuk. Halo. Omba tulat tebuk tulang nami. Ikosa pas munai, kobar di perten. Nah, pisau, perjolo ahani ulos. Nyodo pasak damang jui, on perpudi do, om perjolo. Ah. Nah, pasak jani ulosi. Lihat temak tutulangan. Jadi nak tulang. Oh. Pasak matu tulang tak. Jadi langsung lima pasah mapi sona gajang ima sikat ni uhum perpudi tu bapata manong da sangot dia temu. Nunggu sipul ulon nami. Aro hatan nama tu nama dokor tinawi tio bina tu padu hatan. Bina pangyang kene horas. Bahan masih tio ini padu hatan asara pendok kami tulu hali horas. Nah hula-hula nami marga Siregar. Las mangihut ma tulang mangihut si Hopik. Nunga mangarari hami ka pergeleng muna. Di hamuna boru nami. Do paniaran. Do hanami nenggolan boru bere ibe bere.
pertuaon ni amang baru namion ima eme nama ludu rapdohon parbuipir perjolo mamang baru hatahonon nami di hatani eme nama ludu manang parbuipir na huwag kami madapot to kamuna aka amang baru nami walau kesongoni na boy tarpatu pahami tabok kami di bagas at tikyaon eme nama ludu ang giya mamaludu parhorasan maludu panggawean tu paham ni tu hatta na martuai tu hamuna sa luhna akamang boru nami tu akapartikian na ning ro di fudian ni amang boru nami on lau subuh kami do mangihu do nakin di buah nakainata adong eme na maludu adong do parbuipir do honoma ang giya matutu dia kari na mangihut asa pirpok i bahul-bahul pasalongan pirma to di muna kamang boru nami tiur jala jomukma aka panamotan di tabani akamang baru nunga marmula aka ulo taon songon godang marbona songon udan di aka pakatayota di Tonggoraja na budari rono hame manggohi hopar di aka pakatayota ya kamang baru mabuan ulus songon dalan nami laho martangiang tua mata debata silihut tua dihita asang giat yakari na mangihut di pudian nilai namion tu horasna hamuna saluhna poparan nilai kon manang na tu dia pe nasida mangalaka asa dosor hata mang baru taringot dia kaulus na huwag kami radedo hame mangganupi hamu saluhna ka pamoron nami jadi Sedama parsagoma tu sia tubuh ni anak. Pahopu sia tubuh ni anak sude sa parsagoma ma. Dia anak saya siapa hopu siapor. Parsagoma tong. Soko. Sada saporo. Soko. Sada tu tinodohon ni nama ramarangi layon.
dari tulu do ulus ya kami ima tulang mangihut. Soalnya ima tu hamuna ang baru nami. Gawe Dia si gawe. tulun ba dos rata ham pameko mangnahamu. Dos rohatulak. Ah, jadi soalnya ma sada ma tu anak atau pan sada tu baru sada tu pahopo. Adong hatani nama dua, tung tibodo, dulu pusuk buhit. Bagak dua yang gupanata apa, tu tahu tu. Kuboto hamidu hamuaka, raja ni tulang nami nauli nabasa. Molo petung sipatu pau nami nasusedi. Martami akam tutuhani, tu akari nama ngihut. Boy ujagar sani benon nami. Pada rupun akar raja ni hula-hulana. Roma hami, songot tangan marsopa, asa pariga kamu. Barisan muna. Iya. Amang nama lo nami. Mereka bersapa. Nang rumah kami. Ya, Pariga kamu barisan mo. Tapi jolo masauti asa unang ahay na ta kanay pudi. Ola, pajulong. Iya. Tatur. Nama lo nami. Nang roh kami marsop patu karajan itulang nami marga sirigar do rombong subina. Las mangihu matulang mangihu. Baik damang godang sobay. Abu bersuara ki. Warsi banget.
Upan aku kami do tunggu taruli hamu. Alai hola tanga marsoba tuhamuna tulang nami marga sirikar. Molope tung hola deus sihol. Nabui upasangap pami. Dio baso di pertua ni laemon bapa nami on. Las maruhan ibadamu, las maruhan itodimu. Siduk putih mahami marga nabila. Mau lihat ya Amang Baru. Jadi diho amani maris pasahak ma deus sihol tutulang ta. Doho akagat tiniulus saking ebeko pasahat. Dinggaba tutulang tay. Asa dapo akan natiwu, dapo akan nauli tupudian dario. Pasahat tutulang mangihut dia berangkat to. Siapik. Oh. Rapak kau ngato. Iya. Oh lo. Iya. Ada. Iya. Jadi nunga ngaselesai bekam. Corona berju, kita harus bertio, ngomong penahatan. Ngai mai, tio, dapat teman, nas tu penahatan. Mana boleh? Gawe jala horas. Bye.